Ngĩthya ũndũ wa kũtwaĩĩsya maandamano vaa nthĩ ya Kenya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto na ĩngĩ kũng'aĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle. Matongoew'e nĩ Martha Karua na Kalonzo Musyoka wa Wiper, nthĩnĩ wa kanisa wa AIC Kĩthioko. Atongoi asu nĩmatũla mũtĩ ũtongoi na atongoi ma silikalĩ ya Ruto mayathana kũendeea na mĩkutano ya kũthing'ĩĩsya silikalĩ yĩvetange ũtongoinĩ, maithingĩla kana maiũtambũa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩyĩendee na kũmbanw'a na nĩngwĩthĩwa ngĩũnengelelya yo tũendeeyete. Tũendeea nĩ kana atongoi ma kanisa kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩmatũla mũtĩ ũtwi wa koti wĩna ũtonyi ĩũlũ wa kwĩtĩkĩlĩthw'a kwa kũseũvw'a kwa kĩkundi kwa ala ma mũvae ũmwe mamanyana kĩmwĩĩ, mayasya kĩĩ kĩiwendany'a na mĩtuo ya Africa na maũvundĩsyo ma ndĩni. Kwĩanana na atongoi aa, Kenya nĩ nthĩ yĩna Aklĩsto aingĩ maatĩĩwe nĩ Aisilamu na ala maĩkĩĩaa ngai syoo sya tene, na aa onthe mayĩtĩkĩlana na andũ ma mũvae ũmwe kwĩthĩwa maimanyana kĩmwĩĩ. Kwoou kĩĩ ti kĩndũ kyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩyĩtĩkĩlĩthw'a vaa nthĩ ya Kenya. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Monena ĩtina wa mboya ĩla ĩnatwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingi, itongoi isu nĩ atavany'a ma makanisa ma mũsyĩ wa Mwingi nĩmamũtũngĩa mũvea mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya kwa kũmoolota atongoi kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na mũno kĩsionĩ kya Mwingi. Kwa niaba ya atavany'a, Mwingi Clergy Alliance, United Clergy Alliance, na Mwingi Clergy, na vamwe na ngwatano ya MPO, nĩendaa kĩndũ kya mbee kũmũtũngĩa mũsumbĩ waitũ wa Kenya, Doctor Samuel William Ruto, mũvea mũnene nĩ kwondũ wa ũndũ natwĩkie ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Atũsakũĩa kana atũnenga atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kana ya Kitui, PS Mweke, Penina Malonza na angĩ aingĩ. Na mũno tũimũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũtũlilikana Mwingi witũ, Bwana Paul Ndole Mũtukũ, Mũsyĩmi, sorry. Twĩna wĩkwatyo kana Mwingi nĩtũũkwata mũtongoi tũtonya ũmũtũma kwa mũsumbĩ na akavikya livoti yitũ. Ũtau nĩmamũkathĩĩa Mũsumbĩ Ruto kwa kũleana na ũtw'ĩo wa koti wa kwĩtĩkĩla andũ ma mũvaĩ ũmwe kũtwaana kwa kĩla ũnawetie kana nĩ kũthi ũvathũkanu na mũĩkĩĩo wa kanisa. Ngwenda ũtũngĩa mũsumbĩ mũvea mũnene nũndũ wa kwonany'a mũũngamo wa Mũklĩsto kũleana na ũtwi wa koti ya Kenya ũla wa kũmanyana mbaĩ kĩmbene, kana mwĩĩtu na mwĩĩtu, mwanake na mwanake. Ithyĩ ta ĩkanisa, nũndũ nĩtwĩsĩ mũũngamo na mũvango wa Ngai ayũmba mũndũ, oombie mũndũũme na asyoka oomba mũndũ mũka. Na kĩtuminĩ kyu, vai na mũndũ waĩlĩte kũvunzya ũtwi wa Ngai. Kwoou nĩtũtũngĩa Mister President mũvea mũnene kwondũ wa mũũngamo wake na kwoneka e nthĩnĩ wa ĩkanisa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũendeea nĩ kana mũtavany'a wa kanisa wa Potter mũsyĩnĩ wa Kitui, Bishop Kimolo, nĩwaleana na ũtw'ĩo wa koti mũnene wa Supreme wa kũnengane yanya ya kũseũvw'a kwa makundi ma kũtetea mĩtwaano ya mũvae ũmwe vaa Kenya. Kimolo aineena ovisinĩ wake nĩwaweta kĩĩ nĩ ũvathũkanu na maandĩko matheu, mũĩkĩĩo wa kanisa na kĩthĩo kya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Africa, na vala waweta ũtw'ĩo ũsu wa koti nũtonya kwongela vanene syĩko sya ũvuku vaa nthĩ ya Kenya, aimenda asili asu ma makoani kũkunĩkĩla ĩngĩ ũtw'ĩo ũsu woo. Onesmus Kyalo nĩwe watũmbanĩsya ĩ ngewa. Ĩtina wa koti mũnene wa nthĩ ya Kenya kumya ũtw'ĩo wa kũseũvw'a kwa makundi ma kũtetea mĩtwaano ya andũ ma mũvaĩ ũmwe, mũtavany'a wa ũvoo mũseo wa kanisa wa Potter's va mũsyĩnĩ wa Kitui, Bishop Charles Kimolo, nĩwaleana vanene na ũtw'ĩo ũsu, eiweta nĩ ũvathũkanu na kĩthĩo kya mũndũ mwiũ, mũĩkĩĩo wa kanisa, vala ũkwenda asili asu ma makoani kũkunĩkĩla ĩngĩ ũtw'ĩo ũsu. Kimolo nĩwaweta kwĩtĩkĩla na ũtw'ĩo ũsu nĩ kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ mũnene wa kwongeleka kwa syĩko sya ũvuku. Now, if tukipea ruhusa hawa watu wakutane na waende waregister, nini itazuia wakora wasikutane na waende waregister na waseme kwa mikutano yao they are just associating? They are just associating, kwa hivyo wao hawaendeleshi ukora, wanakutana tu for association. I think this is so amazing. Hiyo decision, it is so bad, kwa sababu watu wengi watainuka, characters wengi watainuka, wakora, robbers. Tasema, so long as we are not doing robbery, we are free to associate. Mũtavany'a ũũ aiweta nĩvatonyeka makundi angĩ na ala matwaĩĩsyaa syĩko sya wanangĩko na mavithũkĩa o namo makeyumĩlya na kwenda kũnengwa yanya ya kũseũvya ngwatanĩo ya kũmatetea na kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ mũnene. I think they need to go back to the drawing board. How are we going to control the society if the meetings zenye zitakutana na watu wabaya si mbaya, organization zenye zinakutana na watu wabaya si mbaya? I can see a scenario whereby, because of association, kila mtu atasema, "I am just going to register, naenda kuregister organization yangu for association only, because I have a right to associate." Na hapo ndipo utasikia robbers wakisema, "Tunataka kuassociate," bandits, "Tunataka kuassociate," Al Shabaab, "Tunataka kuassociate, sisi hatutaendeleza ile maneno." Ũũ yũka ĩtina wa mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua Beth Nyenze kũkwata mbau kũleana na ũtwi ũũ wa koti, vala aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kakeani wodinĩ ya Mũtongũnĩ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, ũwetie kana ũtw'ĩo wa koti wa Supreme wa kwĩtĩkĩlya kũandĩkĩthw'a kwa ngwatanĩo sya ndũũ sya andũ ma mũvaĩ ũmwe nĩwaĩle kũvetangwa nũndũ nĩkũlulutĩkya Akenya, na kĩĩ nĩ ũvathũkanu na kanisa na kĩthĩo kya Mũkamba. Nĩnavĩtĩthisye kana mũndũũme no atwae mũndũũme na mũndũ mũka no atwae mũndũ mũka. Kĩndũ kĩu no twaĩsa ũkĩtĩkĩla ithyĩ? Na ithyĩ nĩtũkĩlea, ta nĩ mũtongoi ngũkĩlea, nenyu mũkĩlea, nũndũ ona tata waitũ wona ũkitĩaa wĩyathi, ona ndeetĩkĩla kĩndũ kĩthũkĩte kĩkumĩte kwa asũngũ. Na nĩtũkĩlea na terms syonthe ila sitonya kwĩthwa, nũndũ ithyĩ twĩ etĩkĩli, na twĩ andũ tũkĩte Ngai, na twĩ syĩthĩo sitũ sya Kamba, twĩ syĩthĩo sitũ sya Kenya, na kyu ti kĩmwe kya kĩthĩo kitũ. Ũneeni wake nũkwatiwe mbau nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, Enock Kĩũũ Wambua, aiweta kana nĩmakwĩthĩa maithakya mũtalatala mbungenĩ no kana kũleana na ũtw'ĩo ũsu. Supreme Court, matukũ 24 ma mwei ũno wa kelĩ ũthelile, manatangasa, masya yu, aũme kwa aũme, aka kwa aka, na mwĩthi mũrijisitwe, na mũitembea Kenya. Andũ maitũ, ayo Mbivilia maũndũ amwe, aimo, aanĩke andũ tũsisyo Mbivilia, ona twĩtha na mathĩna aa twĩ namo. Andũ maitũ, mathĩna amwe tũũthĩna, pastor, mathĩna amwe tũũthĩna. Mo amwe ndeũmũvitha, nĩ maitũ ma kwĩyendea. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na tũisyokea ngewa ila nĩnaũsomea vau mbeenĩ nĩ kana atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance nĩmaendee na kũvangĩthya ũndũ wa kũtwaĩĩsya maandamano va nthĩ ya Kenya kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto na ĩngĩ kũng'aĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle. Matongoi nĩ Martha Karua na Kalonzo Musyoka wa Wiper nthĩnĩ wa kanisa wa AIC Kĩthĩo kwa atongoi asu nĩmatũlaa mũtĩ ũtongoi na atongoi ma silikalĩ ya Ruto mayathana kũendeea na mĩkutano ya kũthing'ĩĩsya silikalĩ yĩvetange ũtongoinĩ maithengelela kana maiũtambũa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩyathana kũendeea kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya kũleana na ũsindi wa President William Ruto tawe mũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ. Kenyans are free to have peaceful demonstrations and picketing, unarmed, bila silaha. Bora usiwe unabeba silaha, uko na haki ya kufanya maandamano na yawe ya amani, na tunasisitiza hapa, Maandamano ambayo yatakuweko itakuwa ya amani. Tuko na tormentor ametuamusha. Moja ni njaa ya kiangazi, ni janga la kiangazi ambalo limeleta njaa kwa kila mtu. Hiyo ingine ni serikali bandia, na mniruhusu kusema hivyo. Kwa kimombo ni illegitimate government. Sababu kama whistleblower ameonyesha ya kwamba Azimio ikiongozwa na Raila tulipata kura milioni 8.1, na wale wamenyakua kibandia wakapata milioni 5.9. Kama hawaamini hiyo, wafungue server, ukweli ujulikane. Justice, yaani wizi wa kura kila baada ya miaka 5. Na huku anajaribu at the level of Wiper, huku walijaribu sana, at the gubernatorial, senatorial, mkafaulu kiasi fulani. Lakini ikienda kura kufanyiwa Nairobi, mtu anaitwa Chebukati, actually Chebukati aliiba kura ya mimi na Raila in 2013, no, 2017. In 2017, 2013, 2017, sasa 2022. Na anajua ni kwa nini alifanya hivyo. So we can't. Mtu mmoja, yaani hawe maisha yetu sisi zote inategemea mtu mmoja, haiwezekani. Matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka, ũla nĩ ndongoi ya Wiper, na Mwandu Martha Karua, na ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya, na ala meatĩanĩte na atongoi angĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Kithioko, ũla wĩ Ũkamba wa Masaku. Atongoi aa nĩmaweta kana mo ta Azimio mayĩsa ũtelemwa nĩ serikali kũtwaĩsya haki syoo sya kĩkatiba, na metwaĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ nginya mũthya. Hiyo imesemekana kwa mabaraza. Na tena wanasema ni makosa sana wakati huu, na bunge upande wa Azimio la Umoja One Kenya, na washukuru wabunge wetu, mlitoka nje because wameapisha tayari wale ambao wanataka, inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine saba. Yaani tuhame kutoka kwa Chebukati moja, tuende Chebukati saba. We shall no longer tolerate utawala wa kimabavu na kuvunja demokrasia. Kununua wabunge na MCAs ni kuvunja nini? Demokrasia. Demokrasia ikivunjwa, sauti yako imesambaratika. Hakuna mtu atauliza hata ukifanyiwa mabaya. Mimi nasema tumeona mambo mingi ikienda vibaya na hatutakubali kamwe. Tumejitolea na tuko tayari kulipa gharama kama Wanakenya. Kwĩanana na atongoi aa elĩ nĩ kana silikalĩ ya President William Ruto nĩ kana yĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩsĩla ngalama ya kĩmĩkalĩle kwambata, o ũndũ ũmwe na kũvũvũanĩa asyai na amanyĩw'a kwĩsĩla mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC, vala mekũweta mbikĩa vu amwe ma amanyĩw'a mayĩsĩ melika kĩlasi kĩva nĩ kenda kũendeea na masomo moo. Kuhatarisha elimu ya watoto wetu. Iko watoto wengi wamemaliza standard 8 last year, lakini hawajaingia form 1 sababu hakuna pesa, na pesa ya kusaidia wazazi pia imeondolewa. Umekusanya ushuru, umeondoa pesa ya chakula, food subsidies, umeondoa ya mafuta, umeondoa ya elimu, na hata deni za Kenya hujalipa ya Kenya Airways. Leo hii kuna njaa, lakini angalia tabia ya serikali bandia. Wameokota 1 trillion plus kwa ushuru, sio billion, trillion. Kila mwezi wanaokota over 173 billion. Wanaendelea kukudanganya kusema hatukukuta kitu. Hatutaki kujua ulikuta nini. Tunataka kujua ile umeokota tangu uingie. A government that cannot feed its people has no business being in office. Joseph Kitheka, ngĩlipotea vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩkwĩthĩtwe na ũneenany'a ĩũlũ wa ũsakũani wa mwaka mũthelu, vala ndongoi ya Azimio Raila Odinga wĩthĩĩtwe aithingĩlĩla kana nĩwe wasindie ũsakũaninĩ mũnene mũthelu, na kũweta kana we ndeũtambũa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto na kũthingĩlĩla kana sava nĩsyaĩlĩte ũvingũa. Kyumwanĩ kĩĩ nake Ruto nũneew'ĩkie aitavya Raila kana wĩa wa kũvingũa sava ti wake, ĩndĩ ethĩwa Raila nũkwenda athi avikie na kũvingũa nowe. Kennedy Mũlinge atũmbanĩsya ĩ ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. This also turned out to be no more than hot air. Nĩ ũtw'ĩo wa mwei wa kenda mwaka mũvĩtu wa majaji mũonza ma koti wa Supreme va nthĩ ya Kenya. Ũtw'ĩo ũũ wĩweta ũsakũani mũnene wa mwaka mũvĩtu ta watwaĩwe kwa nzĩa ya w'o, aki na ũmĩlu vathũkanu na ĩkũani ĩla athakĩtwe kotinĩ ũũ nĩ mũtongoi wa Azimio Oka, Raila Odinga. Aiweta ũsakũani ũsu ta wausĩtwe nĩ ũkengani, Odinga ainenga ũtw'ĩo ũũ ndaĩa, ĩndĩ aileana naw'o nthĩnĩ wa ũneeni wake ĩtina wa ũtw'ĩo ũũ kũnenganwa. Myei ĩtatũ ĩtina wa ũtw'ĩo ũũ, Odinga aivĩndũany'a nganda na kũthi ũvathũkanu na masũanĩa ma angĩ ala monaa ta ĩvinda yake ya kũthyũmũĩa ũteti. Vaa yambĩĩsye mbũmbano sya kĩũteti kĩeleelonĩ kya kũthũima na kwĩkĩa kĩthiminĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ya President William Ruto. Ũmbanonĩ wake wa mbee ũla watwaĩĩsye matukũ mũonza ma mwei wa 12 kĩwanzanĩ kya Kamukunji mũsyĩnĩ Nairobi ĩla yaĩ mĩthenya kauta mbee wa silikalĩ wa William Ruto. Kũtanĩa mĩthenya 100 ĩtina wa kwosa ũteleva wa nthĩ ya Kenya, Odinga aikosoa maũndũ kauta ma silikalĩ ũũ kya mbee na kĩla kĩnene kĩ ĩtambya ya Ruto kũmaũngamya wĩa makomishena ana ma nzama ya IEBC, Juliana Cherera, Irene Masit, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi, ala maleanĩte na maũsũngĩo ma ũsakũani mũvĩtu na kwendekethya mĩtuo yoo kũthũimwa nĩ mũvĩa wa koti. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambayo walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi ya kwamba mpaka Wakenya waseme la. Kwĩkinyĩa kwa ngalama ya mĩkalĩle na maũndũ meũkonya nzama ya IEBC maikwata ũthei mũnene mbũmbanonĩ ila syaatĩĩe sya Odinga. Kĩnze kya mbũmbano ii sya Odinga kĩivika climax ũmbanonĩ ũla watwaĩwe kĩwanzanĩ kya Jacaranda mwei ũmwe ĩtina wa Odinga kwambĩĩsya mbũmbano ii sya kũkosoa silikalĩ wa President William Ruto. Vaa Odinga aiweta ta wasindie President Ruto ũsakũaninĩ mũvĩtu na mbee wa kula milioni 2 kwĩanana na ũkewa ũla wamwĩtie ta mũsukĩĩsya wake nzamanĩ ya IEBC kana IEBC whistleblower. Vaa Odinga na kambi yake maiweta mayũtambũa Ruto ta president na maivanĩĩa maandamano ma kũthi State House na kũvetanga Ruto kĩvĩlanĩ na Raila kũkĩkalĩla. Sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya. Manake tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. We demand that Kenya Kwanza government resigns immediately. In accordance with Constitution 2010, ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja, kufanya peaceful demonstration, peaceful protest, mpaka haki ifanyike. There can be no peace without electoral justice. Hapa tukate shauri moja peke yake, ya kwamba Ruto must go. Ruto must, Ruto must. There is no need for others to threaten others with demonstrations. You had 5 years of the handshake shenanigans, and that is the reason why the cost of living is where it is today. I have stabilized the economy. I am now dealing with the cost of living, and we are not dealing with it on a short-term basis. We are dealing with it in a sustainable manner. And the fellows on the other side are not going to give us any lectures or any lessons because they have none to give. If they had any ideas, they had 5 years to implement and they did not. President Ruto, ũla waĩ anambĩĩsye saswa wa kusũsya myanya ya mwene kĩvĩla wa nzama ya IEBC na makomishona thanthatũ ma nzama ĩ ya IEBC, Ĩtina wa myaka 6 wa mwene kĩvĩla wa tene Wafula Chebukati na makamishena Profesa Abdi Guliye na Boya Molu kũthela matukũ 17 mweinĩ wa mbee, na kũũngamw'a wĩa kwa makomishena angĩ ana vala atatũ katĩ woo maminĩte kũtia wĩa na ũla ũngĩ ũmwe Irene Masit waendeea kũthũimwa nĩ nzama yĩ mwanya ya koti ĩtongoew'e nĩ Justice Aggrey Muchelule. Odinga ayũmĩka mũno nĩ ĩtambya ĩtina wayo kwĩtha yĩ ĩmwe wakanĩtye President William Ruto kũeka kũendeesya. Aiweta ta waendee na kũseũvya nzama ĩmbya e weka ya kũmũtetheesya kũya kula ũsakũaninĩ twendete wa 2027. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice. Chebukati aliiba kura yetu 2017, mimi na Raila. Si ni kweli? Na 2013 waliiba. Ukweli wa mambo. Tunasema hii ya 22, it is not over until it is over. Asisumbue mimi na mambo ya masava. Hakuna mahali katiba inasema rais ndio mtu ya kufungua masava. Yeye kwa sababu ako na nafasi mingi, aende afanye hiyo kazi ya kufungua masava, awachane. Mimi niko na kazi ya kuendesha Kenya, mimi niko na nafasi gani ya kwenda kufungua masava? Na nilimwambia sava ilifunguliwa zamani, kwani alikuwa wapi? Si kila mtu alienda kwa station ukaweka biometric, ukapata jina yako iko pale? Si sava ilikuwa open? Si ukapatiwa ile nini, ukapiga kura, alafu ikawekwa kwenye mtandao? Si kila mtu alikuwa na kura yake kwa portal? Si hiyo nini ilikuwa wazi? Sasa huyu alikuwa wapi siku hiyo mambo hiyo yote ilikuwa? Syumwa ilĩ mbĩtu, Odinga aivanĩĩa mboya sya kũvoya nzama ĩ ya IEBC kĩwanzanĩ kya Jeevanjee mũsyĩnĩ Ilovi kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya yĩna ũmĩlu. Vaa Odinga ainengana mĩthenya 14 kwa President William Ruto kwĩanĩĩsya maũndũ kauta, kya mbee kĩ kĩla kya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya. Na kya kelĩ, na kĩla kĩnene kĩ kũũngamya ĩseso ya kusũsya myanya nzamanĩ ya IEBC o tondũ Ruto waendee na kwĩka. Raila atatoka kesho. Raila hatakuweko 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale, wameweka tena wale wezi wenzao upande ile ingine. Tumeona sasa wameenda, wamebadilisha hata sheria. Ruto mwenyewe anataka sasa kuteua another electoral commission yake yeye mwenyewe. Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Hii Kenya ni takataka inaitwa Gachetha. Kenyans must be prepared to stand up. Stand up for their rights. Stand up and defend your rights. Because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent permanently. Vala mĩthenya ĩĩ 14 yatiele mĩthenya 3 nĩ kana kũvika, President William Ruto kwoneka atĩ ũkũna nĩ ya left ĩndĩ ũendee na maũndũ make ta tene. Kya mbee, Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ anavetangie ovisinĩ kamishena ũla ũnatiele Irene Masit ĩtina wa kĩĩ kwendekethw'a nĩ nzama ĩla ĩnanengetwe kĩveloo kya kũmũthũima. Na Wakana wa kyumwa kĩĩ, kamitii yĩ mwanya ya andũ mũonza ya kũthũima na kũvĩtũkĩthya andũ ala mekwenda kusũsya myanya ya IEBC na ĩthĩwe kĩthito kya wĩa nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome. Vala kũvikĩa Wakana wa kyumwa kyũkĩte, nzama ĩĩ yaĩle ũtangaasa myanya ĩĩ ya IEBC kwĩtha yĩ wasi na kũnenga ĩvuso kwa ala meũmyenda kũmyusũsya. Mbee wa kũtumbĩthya masyĩtwa ma andũ ala mena wendi wayo mathangũnĩ ma maũvoo, kũtwaĩĩsya interviews na ĩndĩ kũnengana masyĩtwa ma andũ ala mekwĩanĩa kĩthiminĩ kya wĩa ũũ, vala masyĩtwa elĩ makanenganwa kwa mwanya wa mwene kĩvĩla na masyĩtwa kenda kwa myanya ya makomishona kũla kwĩ President William Ruto, ũla ũkasakũa mũndũ ũmwe kwĩtha e mwene kĩvĩla na ĩla ĩngĩ thanthatũ kwĩthĩwa me makamishona. Maũndũ aa maendee kwĩkĩka ũu, ĩkũlyo ĩtiala nĩkĩ Raila Odinga weeteile myei 3 ĩtina wa ĩkoani yake kwĩkw'a ĩtheka na President William Ruto kwĩkalĩla kĩvĩla nĩ kana ambĩĩsye kũkĩlya mathĩna aa ma ũng'ei wa kula. Saa hii miezi 6 baadaye anakuja kutusumbua ati, "Oh, fungueni server. Oh, fungue." Na mimi nataka niulize nyinyi, kuna mahali gani imeandikwa kwa katiba ati server itafunguliwa? Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kĩu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na ngewa ĩsu ya Ken Mũlinge nĩtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. ũteti nĩ kwĩvũavũany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanie na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before, where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo, kũrũngũnĩa kura nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala me kw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo, kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe, kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkya ngoo nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni na ĩkundi ya Africa's Voice Foundation nĩmambĩĩsye kũkũlya ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma ũthũkũmi na kumya ũtw'ĩo ũla waĩlĩte. Walan'yo ũũ wĩ na kĩeleelo kya kũkĩlya ala akũũ na ala mekalaa na mamutha me mwanya. Ĩngĩ, walan'yo ũũ nũvanĩĩe mawalany'o ma maendeeo ala maĩlĩte nĩmo, kana nĩũkwĩkĩthya maendeeo ala maĩlĩte nĩmo mavikĩĩa ene nthĩ kũya ndũanĩ. Caleb Kyalo nĩwe wĩ na ĩ ngewa. Silikalĩ wa kaunti ya Makueni wĩ mwamba na ĩshirika ya Voice Africa Foundation nĩwaendee na ĩseso ya kũthuthya mwene nthĩ kwĩyumĩlya na kumya mawoni nthĩnĩ wa mbũmbano sya public participation, ũkĩkĩthw'a nĩ avisa wa maendeeo kaunti ya Makueni ungu wa silikalĩ sya mũtiũko, Bernard Wambua, na vala wenda ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ, akĩweta kana nthĩnĩ wa mbũmbano kauta ila mekĩte vaa Makueni mbikĩa vau syĩ na ũtalo wĩ nthĩ wa ene nthĩ ala meyumĩlasya kũnengane mawoni. Public participation zetu za Makueni tumeona asilimia chini ya wao huwa wanashiriki katika hizi vitu, na sisi kama county tumekuwa committed, we are committed kuhakikisha ya kwamba tuko na inclusive public participation forums, ndio ndiposa tukuwe na maendeleo ambayo inahakikisha kila mtu anashiriki na anafaidika nayo. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, andũ ala me mavutha me mwanya nĩmaweta kana nĩmethaa na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa mbũmbano ii, na vala meenda manengwe mwanya woo nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane mawoni. Tumeona mara nyingi huwa tunaitwa public participation na tunaitwa na watu ambao wao hawana ulemavu. Watu kama hao, utakuta mlemavu amekaa karibu na mtu ambaye hana ulemavu, na wakati pengine watu wameitwa waamke, wale ambao si walemavu saa zingine unakuta wanaweza hata kuwaumiza wale walemavu. Ndiposa tulikuwa tunauliza tuweze kuwa tunaitwa sisi kivyetu. Kama kuna wakati, ama tuwe tunatengewa sehemu zetu za public participation. Maendeeo ma kaũntĩ ya Makueni o vamwe na kaũntĩ ingĩ sya Ũkambanĩ ta Kitui na Masakũ maumanawa nĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano ii sya mawoni. Ngwatanĩo ya kaũntĩ itatũ nthĩnĩ wa kĩla kĩsĩkanĩwe ta SEKEB ĩkũnawa njeki nĩ ene nthĩ kũnengane mawoni moo ĩũlũ wa kĩla mekwenda kĩthĩwe na kĩla kĩtonya ũkwata mbau ũkwati wa kaũntĩ ii itatũ. One of the key objectives is to publicize SEKEB, the Southeastern Kenya Economic Bloc, with the advantage that when we are united together, Machakos, Kitui, and Makueni, we can get greater socio-economic development for our people. Here in the county, the subject of devolution and the subject of public participation has continued to be a model for this county and for this country and for the nations around us. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ ya Makueni. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatĩsya kũweta masyĩtwa ma andũ ala ũnawetie kana nĩmoyie ilovia kuma kwa silikalĩ myei ĩtatũ ya mũthya ya ũtongoi wa Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta. Kwĩanana na Gachagua, maminista kauta na aandĩki atĩnĩka nĩ manakwataa, kana nĩ manakwataa na kũvikĩw'a ilovia syĩ makunianĩ maitũmĩa kĩwanza kya ndeke kya Wilson. Aineena kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kanisanĩ wa Jesus Winner Ministry kũya Roysambu, Gachagua nĩwaweta kana mĩthenya yũkĩte nũkwĩthĩwa aiweta andũ asu ũũ nĩũkonany'a na ũng'ei ũsu. Mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwatĩsya kumbũla masyĩtwa ma andũ anene ala manoyie mbesa sya silikalĩ ũtongoinĩ wa silikalĩ mbĩtu ila syavanĩiwe kũtetheesya mwene nthĩ. Kwĩanana na mũnini wa President nĩ kana amwe ma maminista na aandĩki atĩnĩka silikalĩnĩ mbĩtu ta matũmĩie vinya woo wa kũya ilovia sya silikalĩ, vala ũkũweta ta syapakĩawa na kũkua na ndeke mbaka mĩsyĩ kwoo syĩsĩlĩte kĩwanzanĩ kya ndeke kya Wilson Airport. Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition, huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Na hiyo kesi walijua hakuna pahali inaenda, ilikuwa kesi imewekwa ndio wapore mali waende. Pale katika police air wing pale Wilson, ndio pesa ilikuwa inaletwa na magunia, inawekwa kwa ndege, inapelekwa kwa mtu nyumbani, inapelekwa kwa mwingine, kwa mwingine. In the next few days, nitatangazia Wakenya pesa ilienda kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Wasituletee sisi. Sisi nilisema pale siku ya inauguration, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tulikuta store hakuna chochote, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Hii nchi tumeanza upya. We have started from scratch. We found a broke country with nothing. The little that was remaining waliiba siku za mwisho. Aineenea kanisanĩ wa Jesus Winners Ministry ĩla yĩ Roysambu, kyathĩnĩ kya ũthaithi, Gachagua nĩwaweta kana we ta mũndũ wendete ũw'o, na nũndũ malĩ ya mwene nthĩ nĩyoothiwe, no nginya awete ũw'o na Akenya mayĩkala me kyeninĩ. Nĩwatũla mũtĩ atongoi ala manatindĩa kũweta mayĩsa ũnengelanĩlya ũtongoi mokonĩ ma andũ alũsani, aiweta mo tamo manaminĩte nthĩ ĩĩ, aiweta matũmĩie ĩvuso ya ĩkoani yĩla yaĩ kotinĩ ya kũleana na ũsakũani wa president nĩ kenda kũtethya wĩa ũũ, aiweta we ndaĩsaitha na wia kũtetea malĩ ya mwene nthĩ. Na hawa ndio walikuwa wanaongoza kusema watu ni wezi. Na hao ndio walikuwa waizi wakuu. Ni ile ilikuwa pale zamani Nairobi, pale Ambassador hapo Kencom. Wale watu ya pickpocket walikuwa wanajipanga kama watu 30. Wanakuibia. Ukisema umeibiwa, wanageuka wewe, wanasema wewe ndio mwizi. That is what was happening. These fellows who kept on shouting that they cannot hand over to thieves, that thieves will not be entertained in this country, those are the people who have stolen money belonging to the people of Kenya. And in the few days, we shall be releasing details. Hawa watu wanapanga maandamano ati bei ya unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta unga 230. Tumeng'ang'ana, imeteremuka 180, inaendelea chini. Hawa watu walipora nchi hii. Pesa yote ya Kenya, in the next few days, I will be releasing details of billions of shillings looted from the public coffers in the last 3 months of the Uhuru administration and announce the ministers and PSs responsible so that Kenyans can know. Your Excellency, the Deputy President, Wakenya wamechoka na siasa. Wamechoka na siasa. Siasa tulipiga kura. Kura iliisha, si ni kweli? Mshindi akapatikana. Hawa wanataka tuwafanyie kazi. So tunaomba hata wenzetu, kwa sababu Nairobi, si mnajua tuko sisi wote. Tuko kabila zote, tuko vyama vyote, tunafanya kazi pamoja. Mimi sitakubali mali ya mtu wa Nairobi, biashara ya mtu wa Nairobi, maisha ya mtu wa Nairobi ihatarishwe kwa sababu ya maandamano. No. Joseph Kitheka, ngilivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũndũ Joseph Kitheka kwa kũtũmbanĩsya ngewa ĩsu. Tũendeea nĩ kana mũo wa kĩw'ũ kĩsionĩ kya Mwingĩ ya Katĩ na mawĩthyũlũlũko mayo no ũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ, na mũno syana sya sukulu, o vala yu asyai o vamwe na syana meũlasimĩka kũmantha kĩw'ũ na kũtwaa sukulu ĩtina wa mbua kwĩthĩwa ĩtanew'a nesa isionĩ mbingĩ. Kameme kaa nĩkatambũkie sukulunĩ wa mũsingi wa Mũnyange kĩlio mbunge kĩu, na vala vakũsĩiwe kana syana sya sukulu sitwaa kĩw'ũ na kya ũtũmĩwa sukulu na tũtoma twa lita 3, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩitambaĩkya kĩsomo sukulunĩ ũsu, o tondũ mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu nũtũelesya. Na Lina Mũsangi na watũmbanĩsya ĩ ngewa. Mũo wa kĩw'ũ kĩsionĩ kya Mwingĩ ya Katĩ na mawĩthyũlũlũko maw'o no ũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ, na mũno syana sya sukulu, vala yu asyai na syana molasimĩka kũmantha kĩw'ũ na kũtwaa sukulu ĩtina wa mbua kwĩthĩwa ĩtanew'a nesa isionĩ mbingĩ. Hii elimu ipatikane. Hakuna wasomi wengi, lakini wale wachache wameerevuka wanaendelea na kusoma. Kameme kaa nĩkatambũkie sukulunĩ wa mũsingi wa Mũnyange kĩlionĩ mbunge kĩĩ, o vala tũkũsĩe kana syana sya sukulu ũũ syĩtae kĩw'ũ kya ũtũmĩka sukulu na tũtoma twa lita 3, kĩndũ kĩla kĩthĩĩtwe kĩtambaĩkĩte kĩsomo sukulunĩ ũũ, o ta ũndũ mwalimũ mũnene ũkũelesya. Ile changamoto tuko nayo hapa ni shida ya maji, sababu watoto wanakuja na kila mtoto lita 5 za maji kila siku, kila siku, ndio apate ya kupikiwa nayo, na ya kunywa. Na darasa kuna vumbi sana, sababu hakuna, huku hakujanyesha for a long time. Syana kĩw'ũ, syana nithĩnaa mũno. Kwoou, namo asyai namo nĩmatetheka ngalĩkonĩ ĩsu ya kũmanthĩa syana tũtoma twa lita 3 kũtava kĩw'ũ nĩ kwondũ wa. O na ingĩ nĩsyetae kĩw'ũ kĩthũku mũno vyũ nĩ kwondũ wa kwĩthĩa kũu kwitũ nĩkwĩna mũnyao mwingĩ mũno vyũ, madam. Kavindanĩ kaa, sukulu ũũ nĩwatetheka na ĩtangi ya lita 5,000 kuma ovisinĩ wa ndongoi ya aka kauntinĩ ĩĩ ya Irene Kasalu. Kĩthitonĩ kya kũtea kĩw'ũ kya mbua ĩvindanĩ yĩĩ twelekele mbuanĩ. Sana, tunataka kushukuru Madam Irene Kasau ambaye ni mwakilishi wa mwanabunge wa kina mama ambaye ametuletea tanki ya 5,000 liters. Hiyo itatusaidia sana. Nĩ mũno vyũ na kwĩna nzaa mbingĩ mũno vyũ. Kwondũ wa ũu Ngai naũtethye mũno wĩ vala wĩ ũtongoinĩ waku na ũthũkũminĩ waku, ũtũlilikane nũndũ wĩ kĩveti. Motũnga mũvea asyai o vamwe na alimũ sukulunĩ ũũ nĩmaweta kana ĩtangi yĩĩ yĩkatũmĩka kũtea na kwia kĩw'ũ kĩla sukulu ũũ ũkatũmĩaa kwa ĩlungu ya myei kauta, o na ĩtina wa ĩvinda ya mbua kũthela. Mvua ikinyesha sasa, sisi tutaweka gutters tuweze kuchukua maji ambayo itakuwa inafaidi hii shule. Watoto sasa walikuwa wanakuja na maji, watakuwa wamepumzika na wataendelea na masomo vizuri sana. Kwa hivyo tungependa kushukuru Madam Irene Kasau kwa vile ametukumbuka hii entire shule ya Munyange, na tunamwombea Mungu amubariki na Vandũ kũthi vangĩ nũndũ wĩ Ngai. Nĩ Kĩlonzi, na nĩsungaa vaa Munyange Primary School. Nĩtũngĩa Kasau mũvea nĩkwĩthĩwa atũetee tangi, na nĩngũkũlya kwa ndaĩa, pia nũndũ ũtonyeka no twĩkĩwe fence, nũndũ nĩthĩawa ũkimaĩlĩ wa vana. Na wĩa wa women rep, ũndũ ũmwe wĩthĩaa kĩw'ũ, kũsũvĩa ndaĩa ya mũka, ya mũndũ mũka, na kũsũvĩa syana ila tũtaũlũmonaa vano sukulu. Ve mũthenya Kasalu ũkaka kĩlasi. Ve mũthenya kasalũ kaseũvya kĩwanza kya sukulu. Kũripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa Mũnyange, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũea mwana, ndakĩtalĩ nũkũtũelesya ĩũlũ wa maũndũ ma ini kana teething. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nenda kwosa mwanya tũneene ũndũ wĩthĩawa thĩna kũũ kwitũ wĩtawa ini. Kana kambĩĩa kumya maeo kavikya myaka 6, not myaka, myei 6, kavikya myei 6 kwambata, nĩw'o maeo mambĩĩa kuma. Ateo kana ke myei 3, nĩwĩthĩaa kena stage ya wĩana, kana ĩvinda ya kwĩana tũyĩtaa gumming stage. Na gumming stage nĩ vala wĩthĩaa kana ĩkatonya kũtwaa kw'oko mũnuka, nũndũ yĩthĩawa yĩ sign ya kwonany'a kana kana kũu nĩkambĩĩa kwĩana ũndũ katonya kũvikĩa kwĩnenga lĩu. Na kũu kwitũ, kana kambĩĩa ũtwaa kw'oko mũnuka, twambĩĩa kwasya nĩ ini. Kwa kĩthyomo kya ndakĩtalĩ, ĩsu ti ini, nĩ stage ya kwĩana ya kana. Na vaithĩawa na kĩtumi o na kĩmwe kya kwambĩĩa ũnenga mwana ndawa sya ũmvaka, ndawa ila tũvakaa, ndĩweta ndawa, lakini nĩtwĩsĩ ila tũmanengae. Twana nĩtũkwatawa nĩ ũvyũvu, ĩngĩ tũkakwatwa nĩ kwĩtũũa. Na tũikua ĩvinda yĩasa kwenda sivitalĩ nũndũ twambĩĩa ũvanga kana kavyũvie nũndũ wa maeo, kana kamba kambĩĩe kwĩtũũa nũndũ wa maeo. Lakini ũndũ ũvyũvu waendeea na kwongeleka, ndũkambĩĩe kũendeea kũmvaka ila syĩndũ sya nini tũvakaa ininĩ. Mũtwae sivitalĩ nĩ kana ndakĩtalĩ aisye nĩ kyaũ kĩũtuma mwana waku avyũva, nũndũ mũno mũno maeo maetae thĩna wa kũvyũva. Mũsyaĩĩsya kĩla wathanthatũ va Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtwĩthĩĩtwe tũikũetea kĩlungu kya Kwambata Kwambata na kĩla kĩthĩawa na aini ma benga kuma ĩlembeta ya Ũkamba. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, ũyĩ kĩvathũkany'o nũndũ Ben Mbatha kana Kativui mwene na ikundi yake ya Chaume Boys Band nĩmakũnie wathi nesa asyaĩĩsya na ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM na TV makundw'a ndawa nesa ũndũ vaĩlĩte. Erastus Nzomo nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Ta kĩthĩo kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 4 sya ũtukũ kamemenĩ ka Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twĩthĩawa tũkũetee kĩlungu kya Kwambata Kwambata, na vala aini me nguma na ala mekwĩana mavika kũũtanĩthya. Ben Mbatha nye nĩnĩw'aa raha ya ngitĩ. Mũithingitha mashabiki makwa nĩw'a mũyo. Alilikana bado no nye mwene ĩvia. Alilikana vai mwini Ũkamba ũkũmĩw'ĩa raha. Ĩndĩ no mana kĩndũ kya mũndũ ndesa ũveno. Ĩndĩ no mana ngoma benga ninye mwalimũ. Ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, mwini wĩ nguma wa mbathi sya mbenga Bernard Mbatha kana Kativui na ikundi yake ya Chaume Boys Band nĩmo meũtandĩka wathi ĩmwe kwa ĩmwe. Ũmũnthĩ wĩ na ndazi nene ya Chaume Bandi. Ũmũnthĩ wĩ na ndazi nene ya Chaume Bandi. Ani ngũthi ũsũnga nondo myazu nĩ sawa. Ani ngũthi ũsũnga nondo myazu nĩ sawa. Kativui aina kweli mami ndĩsa ũkoma. Kativui na ũla wĩsĩkĩe ta Ndawa kana Father Mĩkũtho nũtanĩthisye mashambiki make ũndũ vaĩlĩte, aikũna mbathi ta Manzala, Kĩtundumo, katĩ wa ingĩ na ila syĩ lũkwata matũnĩ ma ethukĩĩsya aingĩ. Tũsũnge ũteũkĩa kana kĩtimbanĩ kyaku. Tũsũnge ũteũkĩa kana kĩtimbanĩ kyaku. Ũvĩlĩ kyongo no yũkĩlya mũkono lũmwelũ. Ũvĩlĩ kyongo no yũkĩlya mũkono lũmwelũ. Ũtandamalye maũ mwelũ sitaili nĩ Manzala. Na nũndũ Ndawa nĩ mũndũ wa makinya, na asya nĩwe umasya Makinya Store, nũkinyie ĩkinya yake ya kĩmwene. Makwatie mashabiki makwa makalũma, na makwatie na mũtindo wakwa wa kĩvekee. Ĩkinya yeũ manene yĩw'e kĩkĩlumĩnĩ, ĩkamalika ndwaima syana mũinga na kĩng'ole na yunĩmyata. Aumetina na kava mbee wa mũtũlu. Aumetina na kava mbee wa mũtũlu. Kativui nũtũmĩie ĩvuso yĩu kũtangaasa kana mĩtũkĩ nũkumya wathi mweũ, aikũlya mashambiki methĩwe na ũmĩĩsyo, na aumya wathi maithooa kuma kwake nĩ kenda imũtethye. No ngamaumĩsya kĩndũ o mĩtũkĩ we. O mĩtũkĩ. Lakini maikangalate nũndũ matukũ aa mambosete ĩkinya ya mũvuko. Ya mũvuko ĩthaa ilĩ ata ndawa ii? Wĩthethĩa ona walekya wathi maikũũa. Ĩĩ. Mĩũa tũũ twa mũtaanĩ ta tũ memory. Wasya wathi wĩthethĩa yu syalika memory-inĩ. Ĩĩ. Kwakwa sinavikany'a. Ĩĩ. Na nĩlekilye wathi. Natũmĩa mbesa. Mbingĩ mũno. Syalea ũsyoka we. Lakini mashambiki no ngũmalekelya kĩndũ o mĩtũkĩ. O mĩtũkĩ. No maikangũlye nĩndĩ nũndũ ndienda makũlyo. Kau momĩĩsye. Na nũndũ nithyĩ ngwatanĩo ya Mũkamba, kĩla Wathanthatũ ndũkavĩtwe nĩ kĩlungu kya Kwambata Kwambata. Kĩeleelo kĩnene nĩ kũũtanĩthya na kũkĩlya inengo sya aini maitũ va Ũkamba. Nakwa nĩmatavya maikambĩla ũtinda maikĩa. Ĩthĩawa ngwatye uma kwatisye ũtumanu na ndioneka. Nakwa nĩmatavya nĩnĩsĩ mũtĩ ũla mũasa vyũ. Naw'o ũvũĩlawa nĩ tũsũni tw'onthe na vailĩu. Ndilivoti ya ngala sya Kwambata Kwambata nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, lilikana kana nĩ kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2 sya wĩoo Mũtongoi FM na kwambĩĩa saa 3 nthĩnĩ wa Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya Kwambata Kwambata. Tũkomane Wathanthatũ ĩngĩ, wĩthĩwe ũyetewe mwini wĩ nguma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na ĩndĩ ĩ ngewa ĩsu ya ngala sya Kwambata Kwambata nĩ kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩthwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3 siũngamĩte nũndũ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nĩendee na kũmanyĩthya kwa oyu. Tiwa nesa.